Norok bo da thokjak loti mui ang hai, ang le mar kheno thokjago. Hwnkhe tini ang bahai bahai khe loti mui songkha norokno phunuknai. Oro jotono sombas ready khai najak. O kotorma obo aya do, omo akran se. Akran najak, berma najak tei athuk kwran kisa tongo ani oro, omo kisa riwi risinai. Moso rok hulwi nabaikha, piyaj rok najak tei tomato rok tei moso gura bo kisa rinai, norok nugwi no mankha na. Tei hwnkhe ginger bai garlic paste riwi risinai, ani oro risumai hasing tongma khe tongo, hai phano hulna selero hwnwi paste se tongwi tong, hwnkhe bo abono risiwano hwnwi. Hwnkhe tabuk khe sombas riwi tongo, thasingo je norokno phunukya da, omo jotono riwi ribainai ta. Mui borok bo thokjago ang loti rok hwnkhe to, tophano tini hwnkhe to ang mui borok songliya malna kirijagwi. Actually, obo ang ani dol Payel song ayang thangphuru loti kholi twi phaimani se tai kisa twi rukungni. Oboni bagwi malna kirijak tongkha twi rukungni se hinkhe ba. Tophano tini ang aswk kaham khe songkha, aswk kaham khe songkha. Jodi no aswk kaham khe songwi ponto malkha hinkhe obo songnaini dos wngwi man glak. Pura puri omo loti nino dos, loti no malnai jat, malnai jat hinwi tongo. Hai diba jesa bono kaham khe songtwng. Tini ni omo tomo malno malya, omo to chakhe se sai man sinai. Tophano aswk khe thokotok khe songkha, aswk khe naithok khe songkha. Jotono thik thak khe no songbaikha, waisano sehra rok bo chaksi baksi rok wngbaikha. Last digi hinkhe kasing masla rinani hinwi kholpaimani naigidi. Ang kaimani kasing masla se to obo belai kwlwi kwlwi khe achai tongjakha. Ang khe aswk thas thanglakna hinwi chong tongmani. Bahai bo thangwi tongjakha. Watwi rok phaijak bwla, oboni bagwi kaham kaham kheno bwlai wngwi phaikha. Tei hinkhe iko naidi ani moso bo thaikha, ha kwrwi pura kosto khe bo thaiwi ano bwthai riwi tongkha. Tabuk bai hinkhe tinta mankha ang oroni bwthai tha. Tabuk to moso rok bo dam wngmani, oma oma tamswk dam wngbaikha, chai se man glak hai ma tongo. Oboni bagwi no ang le moso kwthwi rokno se gura rok khai chai ma tong sio. Hinkhe ani loti mui norok no nukha sehra bahai thokotok hai da wngwi tongkha, ano comment khai sadi. Hinkhe musi munkha iko ang kunu twi rok riya o jaga o, bini bwsakni twi eba thok bai no munkha bo. Norok to mui kisa khe nugwi tongkha na, tophano ang le saichung se chanai, omo se ang bangjagwi tongo. O muino se tin pot rok chai manano ang. Aswk mui kwbang, kwbang bo chaya bwla, tai se malkha hinkhe to chai se man glak, khibi se ma rohorano. Hinkhe norok chehra nukma bai bahai ma tongkha, ano comment khai sadi. Malthotok hai da ma tong, thokotok hai da ma tong hai ta. Tabuk ang hinkhe chai naigrana, ani yango tamo tamo tong norok nugwi no mankha na. Obo tamo ang saimaya do, omo ano bara malik yong song rok phaimani se. Ang obo tamo jani hinwi borok bumung le sai kwlang thangkha, hai phano pogwi thangkha ta. Yang sosa rok najak, lebu rok najak, tai miya horo swtwi gudok khaimani kisa tongo, tai loti tongo, aswk no mai chagrana, bye.